Ya. Ngoko ke ukholo luvuswa ngokuvakaliswa kodaba. Luvuswa ngokuthini na? Ngokuvakaliswa kodaba. Bani ophethe isilungu nabancane oyivulile. Ukholo luvuswa ngokuvakaliswa kodaba. Ya. Ukholo luvuswa ngokuvakaliswa kodaba. Hayi ngokukholelwa kubantu abathile kodwa ngokuvakaliswa kodaba lukaThixo. Yeah. Lukhulu ukholo emntwini. Kuthiwa into ethile iyabulala kodwa uthi andikazufa. Uthi ukholo. Hallelujah. Hallelujah. Kuthi kuthiwa yeyi wena usengxakini uzawubona ukuthi andiyindawo. Unokholo. Hallelujah. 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 Hayi bangcwele andizami. Ndingafuni ukukhathaza abantu. Kodwa kwincoko besiyincokola apha endlini. Nexhego lam ke safikela kwimeko ye-vaccine, le vaccine ibihlatshwa nje. Eh? I-vaccine. Yeah. Uthi uba unzima nje sincokola ekhandi akhange sifike kweyethu imeko futhi asizuyichaza ke uba sahlaba okanye zange sihlabe. Uthi ixhego lakho uyabona uba bunzima nto ungakanani? Yingwevu. Ixhego. Uthi ubaba wakhe usekhona uyaphila. Yeah. Wathi kuthiwa iyabathatha amaxhego iyawasusa amaxhego emhlabeni khawulezisa tata uhlaba ivaksini. Wathi uNkulunkulu andiyindawo andiyihlabi ivaksini andiyihlabi nje wathi uNkulunkulu uzaba nawe ndiyile ngwevu. Usebenza ntoni na? Ukholo. Yeah. Andiyindawo andizuyihlaba ndimdala ndinje sendinezigulo endinazo zobudala kodwa ndizuyihlaba andiyindawo. UNkulunkulu usebenza ntoni? Ukholo. Yeah. Haleluya. Hallelujah. Uma ndingowuva zintloko nje ndizawugijima uthi ithi spring ithi spring khawulezisani khawulezisani kodwa uthi ngokholo ngokholo moya ndini wentloko hamba kum. Uthi ngokuququzela kwesisu nje okanye nasemthandazweni khawulezisani ndibizeleni ubani azotsho hayi ngokholo moya wesisu. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Ukhula umntwana wasewuphindizela awukakhange umthandazele umthandazele. Uthi ngokumbona nje uthi moya endinogula. Hamba ulo mntana. Yeah. Ucela ukholo. Noma ngicela ukuba ukholo yintoni na? Ozokuzecaweni sibebahle sifake usuti namaqhibi ne-high tops. Kodwa isimo singehlanga se-exercise ukholo. Yeah. Ngokholo izawulunga le mimeko. Yes. Ukuvakaliswa kodaba funda pha verse 17 sithandazeni. Ngoko ke ukholo luvuswa ngokuvakaliswa kodaba. Udaba lantoni? Ya. Ke lona udaba luvakalisa uKrestu. Kolona udaba livakalisa uKrestu. Ndivile isandla sakhe sithinta ndivizwi lakhe likho impilo yam asoze iphinde ifane ngokholo. Yeah. Impilo yam izotshintsha loo nto uyithetha ngokho ayizutshintsha ngokubonakali kodwa izawutshintshwa lukholo. Yeah. Elingayo uKrestu elithi iBhayibhile waleka emnqamlezweni engenahlazo wenziwa uhlazo wenziwa isono ukuze thina singabi nesono waleke emnqamlezweni wokholo. Yeah. My life will never be the same again. Yeah. Ungahlabeleli ngoba kuhlatshelelwa kodwa le nto uyive enhliziyweni yakho ngokholo. My life will never be the same. Hallelujah. Hallelujah. Yeah. Ngenxa yokholo. Ngenxa yokholo. Isimo sinehlanga babumnuku emsebenzini kodwa uthi sizawulunga. Yeah. Uyithetha ngokholo. Isimo sinehlanga. Ufuna umsebenzi ungawufumani, uyithethe ngokholo, ndizawufumana umsebenzi. Isimo sinehlanga emsebenzini ufuna ipromotion. Ungayanga kwi-one and one. Nkosi. Haleluya. Hallelujah. Ungayanga kubaprofethi bakuthathe, kodwa uthi ngokholo. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. My life will never be the same again. Izwi likaThixo, bangcwele, liyinto yonke. Izwi likaThixo liyinto yonke esiyidingayo. Ethetha ngohlobo nje, uThixo ufuna ukukhulisa ukholo lwakho, ungakholelwa nje ukuya ecaweni, kodwa ukholo ibisimo sawutshintsha ngoKristu inkosi uJesu. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Ngokholo impilo yami ayisoze iphinde ifane nakuqala. Noma sesiye ekupheleni ka-2022, sizawuqala u-2023, kodwa ngokholo isimo sizawutshintsha ngokholo. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Thixo, bangcwele, yasitshintshisile. Ndithi abantwana bethu, mna xa ubekela kuyathethekile, kodwa uthi ngokholo lo mntwana uzawutshintsha. Nkosi yam. Haleluya. Hallelujah. Thetha le nto, bazalwane, umzalwane abhekele, kodwa into ngokholo uzawunceda uThixo lo mzalwane. Mangiqalekise. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Sothanda kwabangcwele, cela ubani ubani akayithandazele impilo yakhe, ayithandazele le nto ayaziyo uba yi-challenge ubomi bakhe, ayithandazele le nto ayaziyo uba le nto ingumqobo endleleni yam le nto. Kodwa uthi ngokholo namhlanje, Thixo, ndivile zithetha ngokholo elingayo udaba likaKrestu, izinto zitshintshe. Nkosi. Haleluya. Selula izandla zethu sonke sithandaze. Moya Ingcwele, siyabonga. Siyabonga, Nkosi. Siyabonga, Thixo. Ngiyoswa kuwe, Nkosi, kule ndawo namhlanje. Siyabonga, bonga. Siyabonga, Nkosi, sikholwa ke, Nkosi, ngoba Izwi lakho, Nkosi, elithetha nathi ngolu hlobo. Kuko ke, Nkosi, Nkosi, Izwi lakho lithetha nathi kwizinto kwizinto ke, Thixo, esijongana Nantsi impilo yam, wazi bonke. Siyathandaza, Nkosi. Nantsi impilo yalowa nalowa, wazi bonke. Kuba kuwe wedwa ke, Nkosi. Thixo wethu onamandla, ubuThixo. Sinabathixo bambi ngaphandle kwakho. Sesifuna ukuxhomekeka kuwe wedwa. Sesifuna ukugayidwa nguwe, Thixo wethu. Happy ke, Nkosi, abaphethe izinto ke, Nkosi. Wayicela nokuhlekisa ngeentlungu zethu. Phinde ke, Nkosi, ibonakale empilweni zethu. Awunokuhlekisa ngobomi bethu. Phinde ke, Nkosi, utshintshe ke, Nkosi, izinto Indlu yakho lena, Thixo. esijongana nazo ke, Nkosi. Izinto ngezinto Abaphethe indlela ezinhliziyweni zethu. esishayisana nazo, Nkosi. Wenze ke, Nkosi, Ngokholo, Thixo wethu, izwi lakho ke, Nkosi, abaphethe izinto ziyalunga. lilo ke, Nkosi, abatshintshe isimo. Ngokholo, Baba wethu, isimo siyatshintsha, Nkosi. Sithembele kuwe ke, Nkosi, Egameni kulo. Jesu. Sithi, Nkosi, tshintsha isimo xa siphuma kule Yesu ndawo. waseNazaretha. Sidityaniswe nguwe ke, Nkosi, egameni likaKristu waseNazaretha. Sithandaza wena wedwa ke, Nkosi, siphakamisa wena wedwa, sikudumisa. Sikunika izinto lonke ke, Nkosi, ezantsi emhlabeni. Siyabonga ke, Nkosi, abathile uhamba nawe. Awuphinde ke, Nkosi, utshintshe isimo Ngoba lona izwi lakho ke namhlanje. Siyazi ke, Nkosi, abathile sithabelele Liphilile, Nkosi. Usathana ke, Nkosi, egquba ke, Nkosi, ezimpilweni zethu. Izinto ezibuhlungu abantwana bakho. Nkosi, mandisivele. Uqhawule Izinto ezibuhlungu abantwana bakho. Sathana. Kwezemphando. Khulisa ukholo, Nkosi. Phinda ke, Nkosi, uvele namhlanje ke, Nkosi. Oyingcwele, khulisa ukholo. Thandaza ke, Nkosi, siyaqula. Uvele ke, Nkosi. Khulisa ukholo, Thixo wethu. Usinikaze amandla amasha. Siyatshalenja komhlaba. Esijongene nazo ke, Nkosi, abaphethile. Sihlangabezana nezinto komhlaba. Nawe ke, Nkosi, abaphethile. Kodwa, Nkosi, impilo yakho yenza njalo. Nkosi, izinto kwezinto ezibonakala zibonakala abantu ke, Nkosi, kwindawo ngendawo. Kodwa ke, Nkosi, sikhethe wena ke, bongcwele, uba ube. Ube khona phakathi kwethu. Utshilo wena kwasezizwini lakho ukuthi ke kusishiye lokusiyekela. Uyawuhlala unathi imihla ngemihla. Okunokwethu Nkosi ukukholwa koNkosi uba wena ngomhla wokugqibela uyawuphinda ke Nkosi lokuvele uphendule konke esikucelayo ngomthandazo. Kubonakale ke Nkosi zethu zitshintshe ke Nkosi izinto ngezinto esijongene nazo ke Nkosi ilungisa iintliziyo zethu ke Nkosi ii-challenges nge-challenges ke Nkosi esijongene nazo ezisitshalenjayo ke Nkosi sifike Nkosi siredi.